Misi, Bang. Paket. Bang. Paket. Paket siapa, Bang? Paket ini saudara Bapak Bisun di kampung Legok Jambu. Jambu enak, Bang. Iya, emang jambu mah enak. Cuman ini saya nganter paket, Bang, kita kurir. Paket saudara Bapak Bisun di kampung Legok Jambu. Udah lama kerja kayak gini, Bang. Ah, jalan 2 tahun lah, Bang, alhamdulillah. Bang, paket Bapak Bisun. Tuh, paketnya. Bentar lagi kan ini, Bang. Idul Adha. Kambing 2 tahun, Bang.